Үтүө киэһэнэн! 27 ый, ол эбэтэр 872 күн устата салҕанан барбыт Ленинград блокадата Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмин биир ыар кэрчигин быһыытынан дьон норуот сүрэҕэр үйэлэргэ ааттанар. Блокада ыар тыынын эт бэйэтинэн билбит сүүһүнэн ахсааннаах куорат олохтоохторун ортотугар саха эдэркээн ыччаттара эмиэ бааллара. 1939 сыллаахха Саха театра дьэ аан бастакытын Соҕуруу дойдуга дьэ Ленинградка Николай Островскай аатынан училищеҕа труппа тэрийэн ыыталлар, кастинг бөҕөнү ыыталлар. Ону бу репетициялана сылдьар хаартыскалара. Онно дьэ биһи бу Полина Борисовабыт манна бу сырдык таҥастаах олорор болорор. Бэйэлэрэ хаалан баран, уопсай дьиэ хаалан баран, бары биир хоско чөмөхтөһөн олороннор, сарсыарда аайы били табаарыстары өлбүттэрин буланнар наһаа хомойоллор. Оннуттан кинилэр дьоллоругар бу кыра ахсааннаах норуоттар диэннэр өлөөрү гынналар диэннэр 42 сыллаахха муус устар икки күнүгэр били олох суола диэн Ладога күөлүнэн айаннаталлар, төттөрү дойдуларыгар эвакуацияҕа ыыталлар. Онтон ийэбин ити кинигэттэн иҥин да ааҕан биллэххэ, учууталлара кинини комедийнай жанрга үчүгэй эбит диэбиттэр. Биһи ийэбит 43 сылтан 48 сылга диэри Саха драматическай театрга артисткан үлэлээбит эбит. Ол кэнтэ сокращение буолан ийэбин тохтотон испиттэр, онно Мындаҕаайыга үлэҕэ ыыппыттар. Ол онно сылдьан аҕабын кытта билсэн онно кэргэн тахсар уонна биһиэттэн онтон төрөөтөхпүт дии. Бу күн улуус бары оскуолаларыгар эр санааланыы уруоктара ыытылыннылар. Ленинграды төгүрүктээһин туһунан чахчыларга олоҕурбут киинэ көрдөрүлүннэ. Хас биһиги геройдарбыт сылдьан кэлбиттэрин, улуустан хас герой сылдьыбытын биһиги оскуола оҕолоро уонна ыччаттар билинэр диэммит ыаллар угонноотор. Киһи маннык бу хыыпыралары көрө-көрө олох киһи нырта хайдыы олох киһи итэҕэйбэт хыыпыралара диэн. Уонна маннык улахан маннык кутталлаах туох иэдээн хаһан да буолбатын диэн баҕарабын. Сүгүрүйэбит, махтанабыт олохторун толук ууран, дойдубут көҥүлүн турууласпыт Ленинград геройдарыгар диэн дойду үрдүнэн ыытыллар аахсыйаҕа нэһилиэк ыччата эмиэ кыттыста. Бу Дмитрий Иванович Петров аатынан иккис нүмердээх орто оскуола бэкээринэтигэр буспут 125 граммнаах суточнай нуорма хара килиэби нэһилиэнньэҕэ түҥэтэ сылдьабыт. Бу курдук история биир күнэ улуус кэнчээри ыччатыгар үгүс саҥа чахчылары сэгэттэ. Ол кэм тыынын итэҕэтэ тиэртэ.